済みだということです。少しお待ちしたいと思いますが、よろしかったら、ヤムナさん、ジェラーダ・マーダバお願いできますか？あれ、聞こえてないかな？そっちはミュートになってる。そっちはしてる。ハレクシナ、聞こえますか？聞こえます。すいません。マハラージにはコンファーム済みですので、ちょっとお待ちしたいと思うんですが、よろしかったらヤムナさん、ジャラダマのを歌っておいていただけますか？はい。どうぞ、長めによろしく。失礼します。では、僭越ながらやらせていただきます。ジャヤラダマダバプンジャビハリジャヤラダマダバプンジャビハリジャヤゴピジャナバラバギリバラダリジャヤゴピジャナバラバギリバラダリヤショダナンダナラジャジャナナンジャナヤショダナンダナラジャジャナナンジャナヤムナティラバナチャリヤムナティラバナチャリジャヤラダマダバクンジャビハリジャヤラダマダバクンジャビハリジャヤゴピジャナバラバギリバラダリジャヤゴピジャナバラバギリバラダリヤショダナンダナプラジャジャナナンジャナヤショダナンダナプラジャジャナナンジャナヤムナティラバナチャリヤムナティラバナチャリヤムナティラバナチャリジャヤラダマダバクンジャビハリジャヤラダマダバクンジャビハリジャヤゴピジャナラバギリバラダリジャヤゴピジャナバラバギリバラダリヤショダナンダナバジャジャナナンジャナヤショダナンダナバジャジャナナンジャナヤムナティラバナチャリヤムナティラバナチャリヤムナティラバナチャリハレクシュナハレクリシュナクリシュナクリシュナハレハレハレラマハレラマラマ
Rama Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare Rama Hare Rama Rama Hare Krishna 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 Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare
Rama, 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 Hare, Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. さちゃんどうぞ、しおりちゃん。しおりちゃん歌って。Okay. ございました。 Haribo. どうもありがとうございました。Thank you very much, Guru Maharaj, for coming. Yeah, I just got to notice. I didn't know we'd confirmed it because the morning class was too much. It was 11 o'clock at night. I miscalculated. Okay. Thank you very much. Thank you Are we very much. going to do a sloka or do we want to just go to Sanatana Goswami or? What are you going to read from? Well, many things we could read from. I hadn't decided, but it's Sanatana Goswami's disappearance day is very significant. Ah, Right? if you kindly share me with something you are going to read from, then easier for me to translate. Well, a few things I can just talk about. いくつか、今日はサナタナゴースワミの記念日ですので、いくつかお話ししたいと思います。Om Gyana Timirandasya Gyananjana Shalakaya Yakshur Militanyena Tasmai Shri Gurave Namo Shri Chaitanya Manobhistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swam Padantikam. Namo Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swaminiti Namani Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharani Nirvisesha Sunibari Paschatade Satarani. So today is the disappearance day of Sanatana Goswami, who is extremely important acharya in our line. 私たちの指定形式上で大変重要な、サナタナゴースワミの他界された日です。And I'd done a lot of classes yesterday and today. So he he's one of the first disciples of Lord Chaitanya, him and his brother Rupa Goswami. で、彼はシュチャイタンニャの初めての弟子です。そしてルーパゴースワミの兄弟です。And
Lord Chaitanya instructed him for 2 months で、シュチャイタンには2ヶ月間彼に教えを授けました。and before sending him to Vrindavan ブリンダーバンに送る前に。to, with the instruction to find lost places of pilgrimage, で、巡礼の地を探しなさいという命令でした。to establish temples and deities in Vrindavan, で、ブリンダーバンのそこに、お寺を建てて、ディーティを設置しなさいと。 to write books, そして本を書きなさいと。 specifically the Hari Bhakti Vilas, で、特に、ハリ・バクタ・ビラースという本をとおっしゃいました。which is the details of all kinds of Vaishnava behavior and how to perform all the festivals and abhisheks. And で、このハリ・バクティ・ビラースという本は、ディボーティーの振る舞い、どのような振る舞いをすべきかとか、フェスティバルの時にどのようなことをすべきかとか、 how to do Ekadasi, エカダシをどのように行うかとか、 so many things. たくさんのことが書かれています。 A lot of research by Gopal Bhatta Goswami. で、ゴパーラ・バッタ・ゴーサーミによって見つけられた。 His main book is this Brihad Bhagavatamrita. 彼のメインの本は、ブリハッタ・バガバット・ギーターです。 So, Bhagavatamrita, which is 2,500 slokas. 2500節ある本です。 which describes everything about the material world and all the universe これは物質世界のこと、宇宙のこと、すべてのことを言っています。 and beyond Vaikuntha, Ayodhya, and until finally Goloka. バイクンタとか、アジヨタとか、どうやってバイクンタに行くかとか、 And how, the soul travels through all で these どの things. ように、魂が移動するのかとか。 And the story is that when Sukadev finished the Bhagavatam, there was still some time left before the 7 days was up. で、これは、スーカタバゴーサミが、そのシーマダバートの中のその語るのを置いて、その7日間語ったわけですけど、それで語り終わってもまだ少し時間がありました。 And the mother of Cricket came running to him and said, please tell me what you heard. で、パルキスタツのお母さんが、今聞いたことを教えてくださいと言いました。 And he said, well, there's no time. They've been speaking day and night for a long time. でももう昼も夜もずっと話してきたからもう時間がないと。 But he spoke this Brihad Bhagavatamrita. けれど、このバガバタムリタを語り And ました。 we won't find exactly these things in the Bhagavatam. We De can acuerdo con- understand that not everything that Sukadev spoke is recorded. で、これがそのシーマダバータムのどこに入っているかというのはちょっとわからないんですけど、スーカデーバゴーミ、スワミーが全てを語ったわけではないと言われています。 And then there's much more that gets revealed, like in the heavenly planets, the Bhagavatam is 1,000,000 slokas or something. で、精神世界のではですか。待って、もっとたくさんの説がある。 So Sanatan wrote this 2,500 slokas, and he wrote very long commentaries on his own slokas. で、サナータナゴースミは2500の説を表して、そしてそれぞれにすごく長い解説をつけています。 So quite an amazing thing, これはもう驚くべきことです。 especially when he was moving all over Braj and, going around Govardhan Hill every day. で、毎日そのブラジャーの村々を移動して、そして、特にゴバルダンヒルを行って、 Yeah, he went around the Govardhan every day, the long way, 40 kilometers. で、毎日ゴバルダンの長い方の距離 40km を歩いていました。
and he met many people, and he was, like the song says, the Goswamis, they were dear to every type of person because they were not envious. So he was friendly with all the village people and the farmers. He talked about their agriculture, about their family affairs. He gave them advice about everything. で、彼はそのゴバルダの道を歩いて、たくさんの人々に会ったんですけれども、ちょっと名前はわかりませんけれども、すごくそういう素晴らしい人たちに会って、で、その人たちは、妬み心を全く持っていない人。それで、農業のこととか、なんか、農夫のこととか、なんかいろんなことを話しました。So Lord Chaitanya taught him, like I said, for 2 months. で、シュチャイタンニャは2ヶ月間彼に教えを授けました。It's something like 5 chapters in the Chaitanya Charitamrita. チャイタナ・チャイタムリタの5章を占めています。Starting with chapter 19. 12? Madhya Lila, chapter 20. マジャリーラーの20章から始まっています。Lord Chaitanya instructs Sanatana Goswami. That's the first one. シュチャイタニャがサナタナゴサミに教えを授けた。それの最初です。And it's very extensive. extensive. Very, very long chapters. とてもとても長い大切です。長い章です。This chapter has 400 slokas. この章には400の節があります。In chapter 21, very nectar, the opulence and sweetness of Lord Krishna. で、この第21章というのはすごく甘い素晴らしいところで、シュチャイタンニャの富と、それから甘さについて語られています。That one has 149 slokas. 149。これは147節あります。The opulence and sweetness of Lord Krishna. シュクリシュナの芳醇さ、それと甘さについて書かれています。Most religions are concerned with the opulence, but they don't know about the sweetness. で、ほとんどの宗教というのは、その富芳醇さということについては語りますが、その甘さについては語っていません。But like here, I don't know if you had the Madhya Lila chapter 21, if you look at verse 128. 128。で、21節 ?128 節 After に28. after 28? 128。128の節があるんです。Madhya Lila マジャ 21. リーラの24章。21章。マディアリーラの21章は、節が128あります。So this is the kind of poetry. His fingernails are many full moons, and they dance on the flute in his hands. で、これはすごく、詩的で、たくさん、excuse me, we should say that Full again. moon. full moon. で、満月だった。Mangatsu. はい。The song is the melody of that flute. で、メロディー、その歌はフルートのメロディー。His toenails are also many full moons. It means they're glowing. Don't you have it in front of you? And that's not very difficult. Sorry. And The moon is a full moon and it's growing. the toenails are like full moons. It's poetry. Come on. So that means that What is glowing. toenail? What is 足 toenail? の、足の、Toenail on your toe, on your finger. そうそう。わかりました、わかりました。足の爪ですね。足の指の爪が 満月 The song のよう is an ankle bell. そしてアンクルベルがついていて。Anyway, this is the kind of stuff Lord Chaitanya was teaching him, all about Krishna's まあ、とにか beauty. くそういうふうなことを、その美しさを、シュチャイジャーのサナタナゴーサミに語りました。
maybe it's just too poetic for you, because you まあ、あまりにも詩的すぎるのかもわか you りま have せ it ん。 in writing, but anyway, はい this is what. So we'll just go to the next chapter of Lord Chaitanya's teachings is chapter 22. で、次、シュチャイタニャが教えられた第22節。 And that's called the process of devotional service. これは献身奉仕のプロセスについてです。 So that one's like practical, like how do you do devotion? How do you do bhakti? で、これはとても便宜的な、実践的なもので、どのようにバクティを行うか。And he taught that, so for our benefit. で、これを私たちの恩恵のために話してくださいました。And there's again many verses. そこにもたくさんの説があります。A human being's activities should be centered only on devotional service to the Lord. That is the verdict of all Vedic literature. Excuse me, I think I Chapter have 22, to, verse 6. I haven't opened the book yet. I thought you wanted it. すみません。I think I'm going to have to, どうやって開けるんだっけ If you don't know what I'm reading, then you would just translate. If you think Hi. I'm reading, you can see it. Hi. See. すみません。開けてなかった。Okay, I'm not going to read anymore because it takes too long. I'm sorry. すみません。ちょっと読むのはやめる方です。I'll just talk. So, when Sanatan first approached Lord Chaitanya, で、シュチャイタニャが最初に、サランタラゴさんに接触したとき、 he said, Kayami, who am I? He said, people think 私は I'm a 誰 big かと。 pundit. Everybody admires me, but I'm a fool. I don't even know who I am. で、みんな私のことをとても偉大だと言うけれども、でも私は自分が何者であるかさえ知らない愚か者であるとおっしゃいました。 So Lord Chaitanya, then he recited an iconic verse that we hear many times. で、シュチャイタニャはこの説を何度も語りました。 Jivar Swarpoi Nichara Krishna Das. That the eternal identity of the soul is a servant of Krishna. で、魂、なる魂はクリシュナのしもべである。 That's all souls, no matter you're gopi, you're a cow, you're a tree. あなたはゴピであろうと、牛 everyone, であろうと、木であろうと。 whether you're in Goloka or whether you're in Tokyo. たとえあなたがゴーローカにいようと、また東京に住んでいようと。 We're all servants of Krishna. 私たちはすべてクリシュナのしもべである。 Our eternal identity. これが私たちの永遠なるアイデンティティです。 He also said, Sadhu Sangha, Sarva Shastra Koi, Lava Matra Sadhu Sangha, Sarva Siddhi Hoy. またこのようにおっしゃいました。 Sadhu Sangha is the perfection of everything. サドゥサンガがすべての完成のである。 But Sadhu Sangha means not that we get together to talk politics or to criticize somebody, but for devotional service, for hearing and chanting, kirtan mela, Bhagavatam class, all those things. で、サドゥサンガというのはただみんなで集まって政治の話をしたり、誰かを非難したりとか、そういうことではありません。クリシュナのことを語り、キルタンをするし、バーガバタムのクラスをする。Even a moment of association
with devotees is perfection of everything. That た all った一 scriptures. 瞬であると、その献身者とのその交際というのは完成を招きます。So then he's teaching all these things. そうしてこれらの教えをされました。He taught him even about the, the Vaikuntha planets and how all the different avatars hold their club and conch and disc in different hands and so many things. で、バイクンタの惑星、様々な惑星である様々なことを語りました。So this chapter, the process to devotional service. ですから、この章は、その、献身者のバクティのプロセスについて語っています。Can you look in the book now? And Yes, I do. Chapter Guru Maharaj. Yes, I, Guru Maharaj. verse 6, chapter 22, verse 6. はい。21章のテキスト6つ目、第6番です。はい。And I hope somebody gets inspired to translate the Chaitanya Charitamrita. It's very necessary. Chaitanya Mangala Mataji has been doing that. He already did it, but I mean, we got to get it out to the devotees. Uh-huh. I'm willing to publish it, but we got to want it. Okay, so this is verse 6. When the Vedas, Mother Vedas is asking about who to worship, she says, you are the only Lord and the only worshipful object. That means Krishna. Is it in the book? No. Yeah, I just said chapter sorry. 22, verse 6. Text 6, right? 私、そう昭和22です。 Roku. Niju chapter. 22か。ごめん。はい。すいません。I thought I opened 21. I'm sorry. I'm going to 22. すいません。22ですね。22章の6節ですね。ありがとうございました。はい。Okay. Similarly, the corollaries of the Shruti Shastras, the Smriti, give the same instruction, like sisters. はい。その母なるベーダーシュルティが、誰を崇拝すべきですかと尋ねたときに、彼女はあなたこそが唯一の主であって、そして、あなたこそが崇拝すべき対象であると言いました。同様に、シルティシャーストラの何度かであるスムリティシャーストラは、兄弟のように同じ指示を与えています。Now, you don't deal with, Vedic kind of people, but some say that only the Shruti, only the original Vedas are valid. But here, Veda Vyas wrote all of them, so the Puranas and all these things, they're all the same. ちょっとすいません。I couldn't hear. They all have the same value. You don't have to read only the Atharva Veda or the Rig Veda, the Mahabharata, the Puranas. You don't even know what they are. So, I have to basic stuff, すいません。その様々な、ベーダがありますけれども、それらを全部読む必要はないと。So the Puranas are like brothers. プラナというのは兄弟のようなもので、お母さんの足跡をたどっていると。The Puranas and the Srimad Bhagavatam is the Mahapurana. シームデバータムはマハプラーナです。Topmost. 一番高いです。このものです。最高のバーガプタルです。Better than all the other Puranas. で、他のプラーナよりも最高です。Lord Chaitanya called it the spotless Purana, no defects. シュチャイタニアはそれをシミ一つないプラーナとおっしゃいました。Because there's nothing about worshiping a demigod or anything, only Krishna. それはその神々の崇拝とかそういうのをなくして最高のクリシュナだけの崇拝だからです。So the enemy of the Mura demon, that's Krishna. The conclusion are you are the only shelter. Now I understand it. で、その悪魔村の敵をあなたがその唯一の保護をする避難所であるということ、それが結論です。
check 7. はい。で、第7章、7節です。 Krishna is the non-dual absolute truth, the supreme personality of Godhead. Simple. ちょっと待ってください。 You got it? I got it. Okay. で、クリシュナは、二元でない、非二元の絶対真理であって、で、思考人格指針です。で、お一人ですが、その遊戯のために様々な直接の拡張され、そしてエネルギーを維持しています。Although he maintains different personal expansions and energies for his pastimes, お一人でいらっしゃいますが、その遊戯のために、okay, so anyway, that chapter, all about devotional service. で、というふうに、これはすべて、献身奉仕のことについて述べています。And again, you can answer most of the questions anybody has, you know. で、はい人々が持っているほとんどの質問に答えることができます。And then devotees like Bhaktivinoda Thakur and Narottam, they were able to summarize it into short bhajans. で、バクティミナタークルとか、そういう方はそれを短く、バチャンにすることができ Out た of。verse Haku Rokujunana. それでこれには167の説があります。Rokuju Roku. 166の説があります。That by which one can get loving service to the Lord, I have described in detail, is the execution of devotional service called Abhideya. すいませ Do you ん。have This it? one in front of you? is this text 8? Haku Rokuju Roku. Yes. これ、テキスト 166? Of chapter 22. 166? ちょっと待ってくださいね。 Anyway, 166。 it's so はい simple, はい you はい。 don't need. I'm sorry, I'm trying to open Guru Maharaja. Just a second, please. Where are you looking? Yeah, I am opening. Sorry. はい。すいません。ちょっと、すごく目が悪くなってきてて、しんどいんです。それによって、人が、主への愛情奉仕を達成できることを、私はアビディアと呼ばれる献身者の実践として、献身奉仕の献身奉仕の実行として詳しく説明しました。Anyway, this is what Sanatan heard. Chapter 23 is called Life's Ultimate Goal, Krishna Prema. そして第23章。これは人生の究極的な目的。愛の love of God、神の愛です。Most people only know about the 4 goals, Dharma, Artha, Kama, Moksha. ほとんどの人はこのダルマのこ If とを they even nowadays, mostly they only know Dharma and Artha. まあ and 今 Kama. はそのダルマ、カルマのことしか Yeah, Kama. Dharma, Artha. They do religious activity to get money. で、お金を集めるために、集めようとしてそういう宗教活動をする。And then when they get money, they want sense gratification. そしてお金を手に入れたらどうするかというと、感覚満足に使う。And then when they get frustrated with sense gratification,
They want liberation. そうし Nirvana. て、この感覚を満たすことに、もうイライラしてしまったら、今度は解放を得たいと望む。But the real goal of life is Krishna Prema, which very few know about. でも本当の人生の目的というのは、クリシュナの愛を得ること。We've fortunately been given that knowledge to some extent. We just have to take the process, and it's natural to love Krishna. すみません。We have the process. It's natural to love Krishna, but the process uncovers that natural tendency. で、それは私たちはそれを得るのは、その自然なことなんですけれども、今覆われています。クリシュナの愛を得るということ。それが目的であることはナチュラルなんですけど、覆われています。So if you look at the Madhya Lila chapter 24, Sambhyaku Yonju Go. chapter 23? chapter 20? 24, Niju Yon. はい、すいません。I'm sorry, maybe I'm it's too sorry, Guru late. Maharaj. I'm sorry, Guru Maharaj. 24章の、so text which one? Sambhyaku Yonju Go. はい、ちょっと待ってくださいね。345。345。345。I have thus given a synopsis of the Vaishnava regulated principles. Lord Chaitanya is speaking to Sanatan. はい、シュチャイタニャがサナタナゴーサミに語っています。このバイシラブの、Yes。バイシラバのその、規定原則のその大体の概要を説明しました。I've given this in brief to give a little direction. 私はその少しだけ方向性を示すために簡単に説明しました。When you write on it, Krishna will help you by spiritually awakening you. あなたがそれについて書けば、クリシュナはあなたは精神的に、目覚めさせて助けてくださることでしょう。That's a very important instruction. When we know a little bit, but if we try to preach, Krishna will help us. これはとても大切なところです。わずかでも私たちが語ろうとすると、クリシュナが助けてくださいます。So that's at the end of the Lord Chaitanya's instructions. これがシュチャイタニャのサナタナゴスエミへの教えの最後です。Lord Chaitanya blessed Sanatan with specific mercy. シュチャイタニャはサナタナゴスワミにその特定の、恩恵を授けました。And then Sanatan, after Lord Chaitanya finished, he asked for a special mercy blessing. そして、シュチャイタニャは語り終えてから特別な慈悲を与えました。So he said, please give me the power to remember everything you taught. あなたが今お語りになったことのすべてを覚えていられるようなその恩恵をください。And if we read these instructions to Sanatan, we'll know everything about Krishna. Bhakti. I'm sorry, we just say it again. If we read this whole thing, we'll know everything. これらをすべて読めば、すべてのことが理解できます。By studying this, very important. で、これを勉強することによって、これは非常に重要です。If you surrender to the Panchatattva, then it'll be revealed to you. で、パンチダットベに身を委ねれば、すべてが現れます。And then the last chapter is それから最後の章。
how all the residents of Varanasi became devotees. すべてのバラナシの住民たちが献身者になりました。どのようになったか。Because Sanatana asked him to explain this Atmarama verse again. で、サナタナゴースワミは、何について聞いたんだっけ？アートマラバ。アートマラワについて聞いています。So then the Lord sent Sanatana to Vrindavan to get to work. そして、サナタがその仕事を始められるように、ブリンダバンに送った。And Sanatana, he established the first temple in Vrindavan, Madan Mohan. そして、サナタナはブリンダーバンで第1番目のテンプル、マダナモハンを設立しました。He went to Puri to visit Lord Chaitanya at least シュ once. チャイタニ会いに、プリに会いに行きました。And he got sick along the way by drinking bad water in the forest. で、途中森で悪い水を飲んでしまったために病気になりました。And he had like boils on his body, like very nasty. そして、ひどい、おできかなんかできました。But Lord Chaitanya would embrace him and the blood and pus would get on his body. けれども、シュチャイタニャは、その、できた体を、サナタの体を抱きしめました。Sanatana felt so bad about that. Lord Chaitanya said, "No, I love you and I don't care." But Sanatana was going to commit suicide. サナタのは非常に躊躇しましたけれども、シュチャイタニャはそんなの構わないと、私はあなたのことを愛していると。それでサナタナは自殺しようとしました。He was thinking, I'll throw myself under the Rath Yatra cart. で、ラタヤトラの出しの前に身を投げ出そうと考えました。That'd be auspicious. それだと、縁起がいいから。But Lord Chaitanya knew what he was thinking, so one day he just started talking how suicide is tamasic. で、シュチャイタニャはその彼のここのことをご存知でした。で、ある時、その自殺のことについて話をして。And he said, Sanatana, you have no right. Your body, you've given your body to me. It's not yours. You can't do that. で、サナタナ、あなたは自殺する権利はないと。なぜならあなたは私に、あなたの体をくれたはずだと、与えたはずだと。I have so much work for you to do. 私はあなたの体を使ってすることがたくさんある。So that's also for all of us, これも、We've tried to give our life to Guru and Krishna, and we don't have any right to decide what I want to do or what I don't want to do. で、これは私たちにも言えることです。私たちもグルに捧げました。身を捧げました。ですから、自分たちにどうする権利もありません。することがたくさんあります。And to try to spread, で、これをしたいとか、あれをしたいとか、そういうのはなく、教えを広げなくてはなりません。So Sanatana, he traveled all over Vrindavan. He, like I said, he was friendly to everyone. He wrote these amazing books. で、サナタナはそのブリンダーバーの銃をずっと回って、で、たくさんの本を書きました。I just told you that tell again, but he and Rupa Goswami, Sanatana's the older brother. で、サナタナとルーパゴスワミですが、サナタナの方がお兄さんです。And so one time, Rupa, he got angry at Jiva, his disciple, and he told him to leave. で、ある時、ルーパがその弟子のジーバに怒って、で、もうどっか行けと言いました。And Rupa was really living a really austere life. People were worried about him. で、ルーパは非常に、苦行のような生活をしていて、
そなたが心配していました。 Sanatan happened to see that. で、そなたがそれを見ました。 And he wasn't happy. で、それを見て、あまり、幸せには思いませんでした。 So he went to Rupa and he said, what is the most important thing for a Vaishnava? What's the most で、 essential その thing? 方はルーパのところに行って聞きました。献身者にとって何が一番大切なことか。 And he said, Jiva Doya. That means mercy to all living entities. そうすると彼はジーバドーヤ、すべての魂に、慈しみを持っていることだと答えました。 So then Sanatan said, what about this Jiva? Because Jiva was their nephew, both of them. じゃあ、じゃあジーバに関してはどうなんだ。ジーバというのは私たちにとっての、甥っ子であると。彼に対してはどうなんだと。 So then Rupa was defeated and he called Jiva back. で、そこで、ルーパはジーバを戻しました。 So Jiva Doya. ジーバドーヤ。 And he established the Madan Mohan temple. で、彼はマダナモハンテンプルを建立して、 He saw some Brahmin, they had this Madan Mohan deity, which had been discovered, buried. It was discovered by Advaita when he was in Vrindavan. で、アルバイトがブリンダムに行った時に、そのマダナモハナのそのディーティが生まれていました。 And this Brahmin family, they were worshiping him very like one of the family, like one of their children. No, not in a formality way. Not the family way. They were worshiping him in a very familiar way, like one of their children, not in a formal way like you do in a temple. OK。で、そ My の、そ English の、 is bad. Nobody can understand me. I'm I'm really sorry, sorry. Gumaraj, I'm sorry. I I hear. thought I knew it, but No, my I'm learning. English is terrible. Okay. I'm sorry. Not only そ you, の every そのマダナマハンのそのディーティというのは、そのあるブラックマンがお世話をしていたんですけれども、そのお寺で言えるような崇拝の仕方ではなくて、すごくこうフレンドリーな形で崇拝していました。 and Sanatan said, "That's not the way to worship the deity." で、そのあたのは言いました。もうディーティそういうふうに崇拝するもんじゃないと。 So this Brahmin, he somehow brought the deity and gave to Sanatan, who was living under a tree. で、それでどういうわけか、そのブラックマンはそのディーティを、サナータナに差し上げました。 And this Madan Mohan is a big deity, weighs 1 ton. で、マダナモハンというのはすごく大きなディーティで1トンの重さがあります。 So Sanatan, he propped him up against a tree, and he was begging. He didn't have anything. で、木の下に置いてるのかな。で、サナータナは、私にはそれを崇拝する何もないと言いました。 And he would just get some old chapatis or some flour and roll it up with a little water and put it in the fire and bake it. And then that's all he had. で、私の持っているものといえば、なんか巻いたチャパティだけ、その火にしておいたチャパティだけ、それだけしかない。 And one day, Madan Mohan told him, can't you offer something better, at least some salt? で、ある日、マダナモハンがサナタナに言いました。なんかもう少しマシなものくれませんか。せめてお塩でもください。 And Sanatan said, I can't, I'm a beggar. I don't have anything. You have to take whatever I can. でもサナタナは言いました。悪いけど、私は、宅発者なので、物乞いなので何もないと。私のあげるもので満足してもらわなくちゃ困ると言いました。 So we can't talk like that to our deities. え But then they were right there on the Jamuna River. まあ、今おっしゃったのは、うちのディーティにもそのように言うべきですとおっしゃってるんですけど、で、ヤムナ川に行きました。
And one day a boat came, it was coming from Mathura, a merchant. で、ある日、マトゥーラからやってきた商人が船でやってきました。And it got stuck somehow in the sandbar or something. で、まあなんかこう砂地だったんでしょうか、そこに突っかかってしまいました、船が。And he was calling out for help, and Sanatan said, I can't help you, but you pray to my Gopal, he can help you. で、それで、サナータが船が砂場に埋もってしまった人が助けを求めたんですけど、サナータの、私には助けてあげることができないけど、もう私のゴパールにお願いしてみなさいと言いました。So he somehow got loose. で、うまいことなんだか砂から抜け出ました。So he felt obliged and he asked Sanatan, I want to give you something. で、その人はすごく恩義に感じて、サナータに何かあげたいと言いました。And Sanatan said, well, I don't need anything. I'm a mendicant. I don't need で、 anything. サナータに言いました。もう私は、その高須者なので何も欲しくはありません。But if you could make a temple for my Gopal, that would be really nice. けれど、私のゴパールにお寺を建ててくれたなら素晴らしいですと言いました。So this rich man, he built that temple, the Madan Mohan temple. そこでその商人は、マダナモハンというお寺を建てました。And that was the first temple. それがサナータの建った一番目のお寺です。And then I guess gradually, people came and they started having really opulent worship. で、少しずつ人がやってきて、どんどん豊かに、なってきました。And even though Madan Mohan had to move to そしてまたこのマダナモハンはジャイプールに移動しなければならなくなりました。the temple is still going on. このテンプルは今でもあります。But Sanatan's Bhajan place is there, and next to it is his samadhi. で、サナータナのバジャンの場所はサマーディの隣にあります。So that Sanatan, he was very, very advanced. Very, very. And we know from the Goswami song, Kirshno Kirtana Ganana Tanaparo, they're always chanting and dancing. で、この歌、今の歌がありますけれども、彼らはいつもいつも歌い踊っている。Always studying the scriptures very carefully. 常に細心の注意を払って経典を学んでいる。But not for prestige, to be famous, but to help the people. でも彼らが勉強しているのは、その名声とか名を残したいからではなくて、人々を助けたいから学んでいる。And that's us. We want to study, but in order to become empowered to preach. で、私たちもそうです。私たちも勉強するのは、それによって、プリーチングをする、布教をすることのための力が得られるため。In order to chant with 唱え purity. ることができるため。So I see devotees in Japan, ecstatic kirtans, we saw で、 Jimuna 日本 with の their ディボティの hymn and everything, 高校的なキルタを見ます。even chanting Brahma Samhita. ブラマサミティアからの唱えることもできます。So anyway, Sanatana Goswami, today is his disappearance day. It's also called Guru Purnima. For the Mayavadis, they do their Vyas Puja, worship of Vyasdeva on this day. で、これ、今日はそのサナータナの高橋された日です。これはまだグループニマとも言います。で、ビアサデーブのことをなって、ビアサプージャって言うけど、Devotees that live at Govardhan, they say it's the busiest day for people going around Govardhan. で、ゴバルダンに住む献身者は、その、ゴバルダンの一番忙しい日だと言います。Because Sanatan was living at Govardhan, the end of サ his ナータ life. ナはゴバルダンに住んでいました。And
he was living next to a temple of Shiva called Chakaleshwar. という名前のシバのお寺の隣に住んでいました。But there were many mosquitoes there. そこには蚊がたくさんいます。And he said, I can't stay, I'm going to move away. でもあまりの多いのでもここに住んでられないとどっかに他に行くと。The local people, they couldn't stand the thought of him. They wanted him to stay. で、もうその土地の人々はもうそれは我慢ならなくて彼にそこにいてほしいと思いました。So they went and worshiped Lord Shiva and begging him that Sanatan would stay. そこで、人々はシバにお願いに行って、どうかサナータナがそこにいますようにとお願いしました。So Lord Shiva went to Sanatan and said, you know, they want you to stay. で、シュシバがサナータナのところに行って、あなたそこにいなさいと言いました。Sanatan said, I can't stay, or too many mosquitoes, I can't concentrate. でもサナータナは言いました。いや、もうここにいられないと。蚊が多すぎて、もう心が集中できないと。So Shiva said, if I get rid of the mosquito, will you stay? で、シバは言いました。じゃあ、蚊をいなくしてあげたらいるんだねと。So somehow Shiva cleared the area, no mosquitoes. They say still now, there's not very many mosquitoes there. で、まあ、どういうわけか、そのシバはその蚊をなくしました。で今でもそこは蚊が少ないです。So just a little bit, you know, that's how Sanatan was so loved by everybody. まあ、それほどサナータナというのは人々から愛されていました。And he was getting very, very old, but he was still trying to go around Govardhan every day. で、彼はとても高齢でしたけれども、毎日ゴバルダンを回ろうとしました。I think Lord Chaitanya even told him, you don't have to anymore. でも、チューチャイ Lord ダニエ Chaitanya でさえ was も already もうそんな gone. に回らなくていいよ Krishna と。told him, you know, by dream. でも、夢の中でクリシュナが言いました。So Krishna came to him with a Govardhan Shila, ク big リシュナ flat が stone. A big stone. はい。ゴバルダンシーラとなって、A stone. Shila means stone. Yes, yes. その大きな石、シーラ。So Krishna stood on it and his footprint melted into it. で、クリシュナが、そこにいると石が溶けた。その踏むと And 石が also 溶けた。 a calf footprint. で、その足の跡があります。And Krishna said, you can just go around this で、 and then you can keep your vow, and that's the same as going around Govardhan. で、クリシュナがその石を、その溶けたクリシュナの足の跡のある石、それをサナータに与えて、その周りを回ったら、ゴバルダンを回ったのと同じことになると言いました。And then you can keep your vow. Because そうしたらさ、そのゴバルダンの丘を毎日回るという、その誓いを立てたことになります。so when Sanatan left his body, so many people came to Govardhan and they did で、サ purge. ナータナが他界したとき、たくさんの、ものすごくたくさんの人がやってきました。ゴバルダンにやってきました。So still, you know, this is going on. 今でもそれが続いています。So we pray for the mercy. We pray for that humble mood. He's so humble that Lord Chaitanya couldn't stand it. Too humble. で、サナタナ・ゴーサミは、シュチャイタニは我慢できないほどにあまりにも謙虚でした。だから私たちもその謙虚さをいただくように祈るべきです。All right. Any questions? よろしいでしょうか？何か質問がありますか？Comments? と
またはコメントがありますか？何か。はい、最後の、溶けた石の周りを回ったらゴバルダンを一周したことになるっていうお話と、実際のゴバルダンの丘を回ってた時に、それが起こって、ゴバルダンの丘の周りを回らずに、その石の周りを回っていたっていうことなんでしょうか。そう、何なんてなんて言えばいいの？最後の時の話の、そう、なんか、あまりに年を取って、もう回らなくていいって言ったのに、回るから、クリシュナが、足を置いて、そうしたら溶けて、その石の周りを回ったら、ゴバルダの丘を回ったのと同じことになるから、あなたの立てた誓いを守ることになりますよ、と。それが夢の中に現れたってこと。So is that happening that the Krishna made the footprint on the big Shira and then told Sanatana to go around this? It means the same as going That's what around they the Gopal. say. Is it in a dream or real? When a dream about Krishna, it's real. まあ、クリスチャンの夢ですけ It's ど、 not ク a リスチャン dream. が夢に出てくる He のは本 just 物です。 appears. He appeared to Sanatana Goswami, you know, クリシュナはそのサナタナゴーサミの Chaitanya 夢の中に appeared. 現れた。でもクリシュナにサナタナゴーサミのところに現れたということです。Krishna will do that for pure devotees, and it's クリシュナは not 純粋な献身者には like そう a いうことを dream なさいます。 but it's real. それは夢だけれど本当のことです。現実です。ありがとうございます。So that Sheila is said to be at the Radha Damodar temple. That Shira is at Damodar, It's at the Radha Damodar ラーダ temple. モダテンプルね。はい。そのシーラ、その石はラーダ・ダモダラテンプルにあります。So many devotees go every day. They go to the Radha Damodar temple and walk around the altar because that Sheila is there. で、そして、たくさんの人が、毎日、ラーダ・ダモダラ寺院の周りを回ります。というのは、そのシーラが、その祭壇にあるからです。わかりました。ありがとうございます。There were many footprints of Krishna all around Govardhan, but most of them now we can't find them. ゴバルダンには、most of them you can't find. They're lost, you know, we don't see them, they're not revealed to us anymore. Lord Chaitanya sent Sanatan to Vrindavan because nobody even knew where Radhakund was or none of the pastime places of Krishna. They had to find. チャイタニャがサナタナゴーサミをブリンダーバンに送ったのも、たくさんのものがこう失われているから、それを見つけなきゃいけなかったから、ラダクンダもそうだし、だからシーラは本当はたくさんあるけれど、至るところにあるけど見つかっていません。You say that at the Krishna's It's another book, Sanatana. そのあたりのまた別の本の、でもタイトルが今聞こえませんでした。Krishna Lila Stava. っていう名前の本。It's like a summary of the Srimad Bhagavatam. それはシュリマダ・マーガタムの用紙みたいな本です。サナタナが書いた本です。
It's 432 verses. How many 32? Haku Sanju Ni. 400。432の説があるそうです。And it's meditation on Krishna's Vrindavan pastimes from the Bhagavatam. それはクリシュナのブリンダーバンでのパスタイムの瞑想だそうです。So he was absorbed in Krishna's pastime. ですから、サナータナはそのクリシュナのリーラというものに、パスタイムにもう没頭していらっしゃったということ。Okay? So if anybody has this translated Chaitanya Charitamrita, please read it. ですから、チャイタナ、マンガラさんが訳してくださったチャイタナムリタどうぞ読んでください。I don't know how much it's getting shared. どれぐらいの人にシェアされているのか知りませんけれど。Vilmaj, you said that Krishna's dream is real. If you dream about Krishna, our guru, that's real. It's not just an ordinary dream that's concocted. で、クリシュナの夢、またはグルの夢というのは、これはただの夢ではないということです。Shri Prabhupada too? Yeah. Shri Prabhupadaの夢もそうです。Spiritual. It's spiritual. It's real. It's not それ just は something you're making up. 精神的であって、普通のただの夢ではありません。We hear about some devotees are very fortunate. They dream about Krishna or Prabhupada. まあ、そういうことをよく聞きます。中には幸運なディボーティーがいて、クリシュナの夢だとか、プラッパードの夢とかを見られる幸運な人がいます。And hopefully if we keep trying to think of Krishna while we're awake, we'll start to remember him while we're asleep. If we think of Krishna all the time when we're awake, we'll start to remember him when we're sleeping also, instead of going into ignorance. 起きている時に常にクリシュナのことを考えていれば、眠っている時でもクリシュナのことを思える、見られることがあります。All right. Okay, anything? Anyone? はい。何か、どなたか、他に何かありますか？ Nice to see the Govinda Bhajan band doing live performances again. また、ゴビンダゴジャンバンドがライブなさったのは素晴らしいです。How many people came? 何人ぐらいいらっしゃいましたか？スタッフが13人で、お客さんは11人でした。So the staff, 13 staff, but the guest is 11. Got to get started again. Anyway, that Yes. everybody was really into it, it looked like. まあ、みんなすごくハマって一生懸命やってたんですね。はい。Any way that we can get even one person to chant, it's a big thing for the whole universe benefits. まあ、たった一人が唱えても、これは全宇宙にとっては素晴らしいことです。Dandavat Pranam Guru Maharaj. What? Hare Krishna Guru Maharaj. Yeah. Maharaj, Sanatana Goswami was the elder brother of Rupa Goswami. But according to our philosophy, we follow Rupa Goswami as the leader of our movement. Is it just a metaphor?
Well, no, Sanatan, he's called the Rasa Guru. で、今ラの質問ですけれども、サナタナゴーサミはお兄さんだというふうにおっしゃいましたけれども、でも、この中では、ルーパゴーサミっていうのが主になっているようですけど、ということですけど、サナタナゴーサミ、ラーサグルとも呼ばれます。Sanatan accepted him like that. サナタナはそれを受け入れています。So Rupa is called a Rasacharya, expert in the taste of devotional service. ルーパというのは、ラーサの味わいの熟達者。うまく言えない。And So Sanatana is a Rupa, called Rasa something Guru else, but or Rupa? Which we're one is? followers of Rupa because Rupa gave the nectar devotion, which gives the exact guidelines, of how to do bhakti yoga. そう、ルーパが私たちにネクタブディボーションを与えてくれた。どうやった、献身奉仕の、大切なことを教えてくれた。グルマージ、ラーサグル is, you mean, Rupa Goswami or Sanatana Goswami? Which one is Rasa Guru? Rupa is called Rasacharya because あ he described all the different rasas in the nectar devotion. あ、OK。すいません。さっき言ったラーサグル、ラーサーチャーリアってのは、ルーパーゴーサミのことです。ルーパーゴーサミはそのように言われます。様々なラーサのことを表しているから。So somehow or other, that's just the way it is. And Sanatan Goswami is humble. He's not attached. でもまあ、サナタナのゴーサミはとても謙虚だったので、そこに執着していない。So we want to follow Rupa. 私たちはルーパーの足跡に従いたい。We want to follow Sanatana also. サナタナにも従いたい。He's called Sambandha Acharya. 彼はサンバンダ・アーチャーリアと呼ばれます。The Madan Mohan temple is for Sambandha. マダナモハン寺院はサンバーダです。Sambandha means connection. サンバンダというのはコネクション、つながりという意味。For establishing connection of with Krishna. のクリシュナとのつながりを作る。Radha Govinda is called for Prayojana. ラーダ・ゴビンダ・プラジョ、言えない。Prayojana. プライオージャナと言われます。That's for establishing, getting instruction in how to serve. これはどのように使えればいいかのどのように始める Radha Govindaji, that he's the Shiksha Guru for everyone. ゴビンダジーはすべての人の宿舎グルです。That's Rupa Goswami's deity. これはルーパ・ゴスワミのディティです。When Sanatan was very young, he dreamed that a beautiful Brahmin boy gave him a Srimad Bhagavatam. で、サナータナが若かった時に、素晴らしいブラフマナがディティをあげた。But when he woke up, 夢 there は was そ no ういう夢をだった Bhagavatam. When he woke up, there was no Srimad Bhagavatam. で、そうだ、シーマルバータももらった。だけれど、目が覚めたらシーマルバータはなかった。And he felt a little sad. で、少し悲しくなりました。But when he started doing his puja, Krishna came. でも、プージャをしているとクリシュナが来ました。And he was disguised as a beautiful Brahmin boy. で、素晴らしいブラフマンの男の子の、And he said, take this Srimad Bhagavatam and study it. で、このシーマルバータも受け取って、そして勉強してくださいと言いました。
and you will get perfection. そうすれば、完成を得るでしょう。 So Sanatan had those kind of experiences more than one. Excuse me? サナタナが He had experience like that many times. 何度も何を得たんですか？ That Krishna came to him. さあ、クリシナが彼のところに来て、One time he was doing, tapasya and fasting, and Krishna came with a pot of milk and said, "You shouldn't be fasting. You look sick. で、あ Drink る this 時、milk." そのサナタナが断食をしていた時に、クリシナがやってきて、粉ミルクをあげて、その断食をすべきじゃないと言った。So many times, that そ because の they よう were に、 so. Sanatana Goswami, Gopi that came with Lord Chaitanya from Goloka. サナタナゴーシェのところには、そのクリシナも何度もやってきてて、で、ゴーラカから誰がゴピ It's not just somebody who did some sadhana and got elevated. わかんない。サダナをやったらただゴローカに行けるとそういうもんじゃない。He's he's an actual Gopi, Rupa Goswami also. 本当のゴーピーです。ルーパゴーサミもそうです。He came with Lord Chaitanya, his associates. シュチャイタニアと一緒にいらっしゃった方です。It was not an ordinary person. ですから、ただの普通の人ではないです。So he pleased everybody. He was pleasing to everybody because he was never envious. で、 That's 彼 in the は、決して妬みというものを持っていなかったので、誰にも喜ばれていました。誰のことも Okay. 喜ばせていました。Thank you very much, Guru Maharaj. He wrote an extensive commentary even on the Damodar-Astaka song. これはダマダラアシタカの歌に素晴らしい解説を書きました。He was, because that's so important. なぜならそれはとても重要だからです。All right. Any other one else? Comments or questions? 何か他に質問とかコメントのある方いらっしゃいますか？ So I hope we're happy to see everybody is planning another long kirtan mela this time. で、今度はすごく長いキルタメーラをします。皆さん喜んでください。Okay, so if you're finished, we're finished. なければこれで終わりたいと思います。Kishore is there also, separate from Topasini, got their own place. All right. Atsama Sabetana Kinshinshaniya Kore. Shiguru Raga Sabetana. ハレクシ Gore Premati Hari Hari Bo. Hari Hari Bol. ハレクシナ。すみません、かなりわかりま Hare せん。 Holiness Kavicandra Swami Maharaj Hare ki Krishna, jai. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Ram. ハレ Hare Hare. ハレクシナ。タパスミさん、ありがとうございます。本当わかんなくて、精一杯です、私。いやいやこれで本当ごめんなさい、皆さん。でもあれだから、夜だし。藤原さんの方がいいんだけど、すいません。わかんなくて。ありがとうございます。いえすいません、ハリクシナあります。はい、ありがとうございました。ありがとうございます、私。ハリクシナ電話かかってくるわ、私。ジーラムさん聞こえてるよ、なんか。あれ、誰が切ればいいのか。あ、そっか。